Дорооболорун доҕоттор, биһи мужуктун Бүлүүгэ кэллибит. Бүлүүгэ юбилей. Юбилей города 390 сыла. Онно онно аналлаах хапсаҕай күрэҕин уста кэллибит. Командный буолар. Билигин салгыы тиийэммит быраабылатын игин, балаһыанньатын игин кэпсиэҕим. Халлаан туруга тыбыс-тымныы дьиҥинэ таһырдьа буолуохтаах этэ. Ону тымныы буолан иһирдьэ оҥорор буоллулар зал иһигэр. Билигин көрдөрөн кэпсээн иһиэхпит. Бу көмүс күһүм кэлбит. Тыбыс тымныы таһырдьа үчүгэй баҕайы халлаан буолбут. Күннээх диэн этэбин. Бу иннинэ былыт боҕото турбута. Тыаллаах этэ. Мин күннээх эрэ тымтыыс тымныы. Тымныйач. Бу Чапаев уулуссанан айаннаан иһэбит. Бүлүү биир саамай сүрүн тымыра. Бүлүү барыта бэс уонна кумах. Бу Чиряев аатынан бастакы нүөмэрдээх оскуола. Ол утары стадион Орленск. Оленск. Манан турар. Уонна буолуохтаах этэ. Тымныытыгар буолан. Отмена. Аттыгар турар Эрчим заалын иһигэр буолуоҕа. Манан киирбит. Манан эбит. Тоҕо атыма ааттааҕый Оленский? Урукку Бүлүү куорат аата. Аа, Мин таптыыбын Бүлүүнү диэн да. Турар Эрчим зал. Дьэ бу саамга буолуоҕа күрэхтэһиибит биир күһүнэ. Дорооболорун. 9 час буолла. Күрэхтэһии уонтан буолар. Семен Егорович тыл этэ биэриэхтэ билигин еще вступительнай киирии тыл этиэҕэ. Бырааһынньыгынан бастатан туран, уонна күрэхтэһии туһунан кылгастык балаһыанньа, күрэхтэһии быраабылатын иһин туһунан. Бары Бүлүү улууһун олохтоохторун, оннуттан кырдьаҕас куорат 390 сыллаах өрөгөйдөөх үбүлүөйдээх мероприятие хапсаҕай түһүлгэтэ тэриллэн эрэринэн итиитик истиҥҥэ эҕэрдэлиибин. Уоннаттан бүгүҥҥү күрэххэ алта хамаанда киирэн кэлэн киирсиэҕэ. Күөн күрэс көссүө биэс ыйааһыҥҥа, ол курдук биир оҕо Биир ветеран? Биир ветеран уонна өссө үс улахан дьоҥҥо киирсиэхтэрэ. Онно то хамаанданан группаларга арахсан турар. Ол икки АБ диэҥҥэ кыайыылаах бөлөх бөлөх кыайыылааҕа утары бөлөх иккис призерун кытта киирсиэҕэ крест-накрест уонна Бронза бэндээлгэ киирсии буолуо, ол кэнниттэн уже финальнай киирсии буолуо. Ол ону таһынан өссө бу участниктарга эрэ диэн буолбатах, 15 киилэҕэ диэри эппиккэ диэри Аан Дархан аатын былдьаһыы буолуо. Кыайыылаахха эмиэ пояс уонна батыйа уонна 200 тыһыынча бэриллэр Аан Дархаҥҥа. Аан Дархаҥҥа иккис буолбут призерга 100 тыһыынча. Уонна хамаанданан кыайыылаахтарга боруонса призердэргэ 100 тыһыынча, иккис буолбут үрүҥ көмүс призердэргэ 150 тыһыынча уонна муҥур кыайыылаах Бүлүү хапсаҕайын түһүлгэтин хамаанданан киирсиигэ кыайыылааҕа 250 тыһыынчанан наҕараадаланна. Уонна тэрээһиммит хаҕыланан эрэр. Бүгүн билигин уже аадьу хаҕылыахпыт, судьялар кэллилэр. Онно тэрийэн ыытыахпыт. Хас команда? Алта команда. Кимнээхтэрий? Бүлүү икки команда туруорда. Ол курдук Ньурбаттан кэллилэр, Үөһээ Бүлүүттэн кэллилэр, Мэҥэ Хаҥаластан кэллилэр уонна Чурапчыттан кэллилэр. Чэ, Ньургун, кылгастык кэпсээ эрэ хамаандаҥ туһунан. Кэллибит Ньурбаттан тэринэн. Бээ киэһэ айаннаан көрбүппүт. Бүгүн киирсии. Күрэхтэһиини түшүдүктэр ибиттэр. Сезон арыйыта буойаха да? Сезон арыйыта. Ата быйыл утумнаахтык хапсаайдыгын да? Быйыл былааннаах хуна. Хапсаайдаар. Республикаҕа диэри дуу, дальше дуу? Республикаҕа. Онтон дальше Манчаары. Онтон Манчаарыга. Бу республиканы отборочный курдук буолар да Манчаарыга? Оннук диэн этэ да? Бу республика оннук буолар бу. То диэтэргин эһиги ылбыт үһүбэ иккис Баалай Манчаары аатынан спартакиада. Ону тэҥэ уолаттар бу сезон хаҕаланыыта үчүгэй бу биһиэхэ сентябрьга маннык тэрээһини ыытарбыт. То диэтэргин старт буолуо этэ бу. Наадныга бисыннар булааччыта бата да хапсаҕай бастакы күрэҕэ. Бисыннар аха курдук. Онно то билигин бу туохха үчүгэй бу. Бэйэни бэйэ туругун бэрэбиэккэлэнэн. Үөрэх дьыла хаҕаламмытынан игин. Оннук. Балаҕан иин эттис күнэ билигин бу. Отой туоххутун ыыппаккыт бу. Тыҥ-тыҥ. Да Ньургун базата баар бы, билэбит буну. Оннук. Таһым. Эрэ билиистэри көрүөххэ. Аар Дархаҥҥа пояс оҥорбуттар үчүгэй Бүлүү хапсаҕайа уонна Бүлүү гиэрбэтэ Батыйа Куруктаах батта Бүлүү хапсаҕайа Аар Дархан сүрбэттүөт Маастара ким эбитэ буоллар маны билэр дьон билэллэрэ буолуо Ээ бу сертификата ким баар эбит дии Попов Илларион Егорович Уус Алдан Сыырдаах Дуо Эркин Попов Дима аймахтара ыыппатта Мощный дии вообще Попов Дима чемпион мира аймахтара кинилэр Поповтара быһалаах дии араската Онно бу кубоктарбыт мэтээллэрбит мэтээллэрбит оригинальный оҥосуйбуппут да Үчүгэй дии. Ардах наар тимир буолуой да? Уонна бу Бүлүү киэн туттуулара Ньукулай Ньукулаев, Роман Николаев, Петр Константинов аан дойду чемпионнара, бастакы аан дойду чемпионнара. Уолаттар дии. Жеребьевка маннык буолбут: А бөлөххө Бүлүү бастакы хамаандата Чурапчы уонна Мэҥэ Хаҥалас. Уонна Б группа бөлөҕөр Бүлүү иккис хамаандата Үөһээ Бүлүү уонна Ньурба. Протокол. Манна үчүгэй дьоно көрдүгэн баар, Тимур кэллэ, Бүлүйээн баар. Дьулустаан дьааһый олорор ыйыппат. Кытаанах састаах кэлэн олороллор ыйыппат чурапчылар. Делити туһахайын эрэ. Тара олорон. Хай Бүлүү ыраах эбит да. Нормально. Нормально да? Мин үөрэммиппит ээ. Да? Сунтаарга эйин бараачыбытым даже. Да? Это хотя Дьокуускай уонна Чурапчыкка да биир икки чаһынан иниктээн тиийэһин да? Явно бу. Манна уже Хас чаһынан келди? Алта да, это да. Алт. Это чаһынан да. Алта была. Туох массанан кэлли? Ипсум. Таксига кэлли. Аа. Таксистер. Олор метеордар була. Газ да газ. Үлэрэ күн түн кэлбит. Ээ, да? Кэлэн кустаабатыгыт да хата. Тугуноктаабатыгыт иин да? А? Рытнабатлар да? Ээ, баҕай. Миэхэ тахсыы тииппэ. Кустуу дьэ тахсыы. Атын сыллаах Ээ, дуо. Ян терен. Аа, да? Амон беске кирем. Аа. Аа. Ча бары түһэри түһэри кэллигит да? Иккиэн түһэрдигит да? Балералын түһэрдик. Буолар недовеста буолла ханны. Хадары фаворит курдуктар эбикките. Русский бай эбикките. Бетерами хох. Кими? Бетерами башы хох. Э, дуо, Хортоско да ча. Раза 1-0-тан алуу. Атаманы бүлүүгэ Чурапчыта ханжары Байкалар им балыр. Баалар эбитинэ. Кэлин буллугут да. Чурапчыбын Чурапчыбын диэн дьэ олар. Э, чэбиини кытта бассаҕан да дьиэт да типа. Киирэбин да инен дьэбилиир да. Да, сезон хаҕалны да чо. Сезон бастайы күрэҕэ да. Ону кутук бу. Ну, балаҕан ыйыгар маннык эрдэ күрэх хуох ата бу. Ноговицыннар кэлэн бутта. Октябрьга, ноябрьга булааччылар. Ну, оннук булааччы дии. Дьэ, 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 дьэ. Дьэ, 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 дьэ. Манна өссө биир улахан Улахан сынньалаҥ, уһун сынньалаҥ кэнниттэн эмиэ көбүөрүгэр төннөн эрэр Бүлүйян Иванов. Борсовка да туласпатаҕа ырааппыт эбит дии. Абырахтана-абырахтана киирсэбит да. Тоҕо тохтуу сырыттыҥ? Кэпсээ эрэ кылгастык. Трамба, ойоҕос. Икки сыл подряд Рум сезон не тосталар. Иккитэ тоһут. Иккитэ тоһуппутуҥ да? Былырыын тоһотобун. Уонна быйыл эмиэ. Тубаһаҥа сыттан иккитэ тоһуппут. Эрдэ баа киирэ аламмыт. Айаабыт. Ыйааһын чааһа хайдаҕый? Ыйааһын Тахсыбата гинде? Тахсыбыппа. Түөрт курдук диэт. Шөйдүк барда. Ахтыбыппын ыйаан диэрэ. Эйин 65 ситэ буолла де. Это он дурун чугаһаабыппыта. Это он бес сиирим де. Это он бестирин чугаһаабыппыта. Это наһаа чугаһаабата ини. Это нормально. Түт кире диэн, түт кире диэн көрөбүн. Аҕас кииригин эбит буолар. Эчэ, это он бестири пиннигин да. Баанымыстаах тутугуна хааннын. Когда доходит здорово было Хайа, үһэ Бүлүү хамаандатын састаабыгар кэллиҥ да? Ээ, тугуна кэллим, болельщик. Ээ, дуо? Дьокуускайтан көрө кэллиҥ дуу, Үөһэ Бүлүүгэ бардыҥ да? Дьокуускайта кэллибит. Тыы, көрүҥ бу Үөһэ Бүлүүттэр. Болотунна алтаатым. Аа, ээ, Булатын кэлбиппит. Булатын. Булаты. Здорово. Здорово. Бырааһынньыгынан? Ээ, эйин эми. Э, хапсаҕай бастакы күрэҕэ хаалынна да? Ээ, бастакы күрэҕэ сезон харыллык Да, эн дьартан маккайын кэлэҕин бу дии? А? Дьартан сылдьаҕын дии. Дьартан булаҕын. Дьартан Хаста көбүөрдээтиҥ кэлиҥ иннинэ? Кэлиҥ иннинэ нэдиэлэ ааспыт нэдиэлэ. Нэдиэлэ дьартанам. Ол нэртэми кырдык үрэҕин хайыгын. Уолгун дьаһажаан да? Аа, ол батыга. Бу кыран да? Улаханын да? Ортоҥ да? Бу кэннэ биир кыра уол бар. Оҕолоруҥ эмиэ хапсаҕайдыыллар? Кыралар бу. Бу киһи хаҥа хай түсүрдү көрүстэ. Ол былаанньаны билэ көрө. Көрдөҕүнэ иһиттээн оттон хайдар. Оннук ба. Отен оҕордаххына хайдах этэй? Оҕордаххыттан бу диэни. Мин иккис классым бу. Иккис классым. Тустууга. Ол саҕана буолуохтааҕын курдук ба. Тустууга бараҕын, дьарыктанаҕын, спорт школаҕа сылдьаҕын да. Это именно сразу же тустууга дьарыктанам. Деревняттан киирдэм үөһээ Бүлүү. Инньэ гынан уже олох дьарыктанардыы диэн киирдэм дии. Күҥҥэ иккитэ өссө хэрээккэлэр этибит. Почти үс дьарык буолла. Оннуттан билиҥҥи курдук буолар буолла. Таһырдьа оонньуугун, залга үлэлии дьарыктыы дьарыктанаҕын. Дара арадьыы улахан һоо, онуттан наар сүүрэ-көтө дьарыктана, наар залга сылдьар. Дии. Инникинэн дара залтан атын арадьыы һуох курдук буолар. Тустуу, тустуу диye Күрэх бүттэҕинэ хайыгын да, дойдуга бара сылдьаҕын? Күрэх вот мин бэйэм үһэ билэбин. Ээ, биһэ билтэн кэлин да. Хо, онно үлүн дьон буолла. Ата билин отпускам. Билин куораттан кэллим. Куоракка барыам. Онтон билин Боотурдарга бэлэмнэнэ сылдьабыт. Все 11 12 Боотурдар күрэхтэрэ буолуохтаах. Кэпсээр ити туһунан, Боотурдар туһунан. Боотурдар күрэхтэһиилэриттэн билигин элбэх возраст 2 9 10. Элбэх онно элбэх возраһа. Кыралар, олох кыралар 15, 16, 14, 15 инди. Оннуттан бу 11-искэ, 12-искэ уже дохсуҥҥа буолуохтаах. Аан дойду чемпионун кытта Роман Николаев Чемпион мира буолар хайдаҕа эбитий? Эмиир хайдахтааҕы тохтолорбат. Тохтолорбат да? Да титул ба? Титул Төһөбөт сырыы буолла? Сырыы туһунан кэпсээ кылгастык. Сырыы дьон үргүччү тохтон кэлбитим де. До 23 харсыя умтаатта. Онтон үргүччү тоққа Киргизияга Киргизияттан Киргизияга кисаман сборданан кэллим. Парамонова сборданан. Аны сборданан кэллиҥ да? Онто бу иллэрээ күн көтөн кэлэн Аян дайан, аян дайан да. Ата хапсаҕай хапсаҕайга быйыл төһө киисэрдиһи дьаҕаны. Көҥүл тустуҥ эмиэ баар буолуй. Хапсаҕайга хайаабатым ол. Көҥүл тустууга эрэ киирсэрим Быйыл оннук да чоона. Табаҕа биир эмит күрэххэ кэлэ сылдьаҥ диэби курдук да. Биир эмит күрэххэ. Хаҥас хапсаҕайга эрийин диэби курдук да. Көрөппүт. Ынарааҥы былааны кытта межсезонье буолуон курдук дии. Хөп түбэһэр ханнык Дии. күрэхтэһии баар Главное тугум вольный бар. Хайыр аралдьытар вольный дыһылар. Аа, уже атын хапсаныылар им бу. Сборгай барбахан хайы күрэхтэһэ кэлээ. Ата холобура сбор буола турар. Онно киириэхтээх манна кэлээ. Понедельникка баран баар. Манна туох инарыллыахтаах. Сквер онно кэлбит. Бүгүн чествование буолуоҕа. Аан дойду кыайыылаахтарын. Өссө биир аан дойду кыайыылааҕа кэллэ. Ньукулай Ньукулаев. Ол музыкатын плейлиһин көрдүү дьэр. Музыкатын холбонон баран, разминкаланан, уолаттары көрсөн баран разминкатыгар турунна. Сүрэҕин эстэҕин аҕалан эрэҕин Кимҥиний эн булуҥда бэйэҕин Бастакы миэстэҕэ талаан дьон элбэҕэ Ол эрэн эн эрэ эн эрэ сүүстэн биирэ Сылдьыбыт сиргинэн дьон солаан сылдьар Тайаммыт сиргиттэн өстөөх туоралан хаалар Тоқтан да саллыма тостума сылгынтап Уэн бэйэҥ сириҥ кынакын сарар Биир кэм күрэх сүрэри күүстээх Өстөөх элбэх Күскэ үктэн көрдүр көмүстэ Буолбут сүрэхтэн Энергии эннигэр иннигин Оргууй ыстар Бүлүү өрүс кытылыгар турар оччотооҕу 1634 сыллаахха Оленинск диэн аатынан Россия каартатыгар сүрэхтэммит кырдьаҕас куорат 390 сааһыгар Бүлүү улууһун дьаһалтатын баһылыга Сергей Николаевич Винокуров Бүлүү улууһун физика культураҕа уонна успуорка управлениетын хапсаҕайга Бүлүү хапсаҕайа улахан түһүлгэни эһиги дохсун ытыс таһыныгыт ортотугар саҕалыырбытын көҥүллээх. Сүүмэрдэммит хамаандата бу киирэн иһэр маҥнайгы нүөмэрдээх хамаанда. Сэллэри утары киирэн иһэллэр күөх муннуктан аан дойду арҕаһын. Улуу бөҕөстөрү иитэлээн таһаарбыт тоҕус томтордоох Чулаччы чулуулара. Дьолон биир сыллардаах үс төгүллээх хаһаайына, 10-15 сыллардаах үрүҥ көмүс, уэһэттэ төгүллээх боруонса призера. Инньэ хапсаҕай федерацияның кубога үүт-палта төгүл ыытыллыбытыгар алтата миэстэлэспит Чурапчы улууһун сүүмэрдэммит хамаандата күөх муннуктан таҕыста. Дьэ уонна бэйэ-бэйэҕэ ытыктабыллаах сыһыанынан киирсиэхпит диэн Мир Прокопьев кыһыл муннуктан таххыаҕа, оттон күөх муннуктаны Чурапчы Дмитрий Петрович Коркин аатынан оҕус спортивнай оскуолатын 11 кылааһы гимназията Валерий Корякин киирсиэҕэ. Күөх муннуктан тустар Валерий Корякины көтөн кэбиһин Олимпийскай оонньуу кыттыылааҕа аан дойду судьуйаларын боруонса призера Виталий Корякин төрөппүт уола. Дэннэкинэн Олимпиада кыттыбыт Валерий Корякин уола күөх муннук сүүмэрдиир эрчиллиини толоро ааспыта. Хапсыһыыны кыайда уонна Бүлүү хамаандатыгар бастакы очукуону аҕалла Аратмир Прокопьев. Онус кылаас үөрэнээччитэ Евдокия Александровна Степанова аатынан тоҕус гимназиятын үөрэнээччитэ. Республика 23 сыллаах тоҕус килэҕэ үүппэ киһиттэн үрүҥ көмүс призера. Хапсаҕай Федерациятын Кубогын икки төгүллээх боруонса призера, Хаҥалас хапсаҕайын чемпиона уонна призера Килиим Ойбонов, түргэн сырыылаах суоппар. Килиим Ойбонов Чурапчыга тэҥнээх аһуох буолан Бүлүү бастакы хамаандатыгар иккис очукуону аҕалбытынан эҕэрдэлээн биэрэхэйин. Бүлүү хамаандатыттан 2023 сылга Намҥа ыытыллыбыт республика хапсаҕайга Федерацияны Кубогын боруонса призера, 23 сыллаахха быһаалаҥ ыытыллыбыт Баһылай Румянцев республикатааҕы турнирын 15 киһиттэн чемпиона, абсолютнайга 24 киһиттэн иккис миэстэлээҕэ. Көҥүл тустууга Василий Григорьев республика эдэрдэрин Сахаачча бирииһин үрүҥ көмүс призера, Дальний Восток федеральнай округун 20 киһиттэн боруонса призера, Олимпийскай эрэллэри бэлэмниир училище үөрэнэр Василий Григорьев. Билиҥҥитэ күөх муннуктан туста Чурапчы чулуута Дархан Игнатьев кыайан иһэр. Көҥүл тустууга республика быйылгы боруонсата, Россия дэддэрин боруонса призера, Россия улахан призера. Хапсыһыы кыайда. 19 томтордоох Чурапчыга бастакы очукуону аҕалла 105 сылга Намҥа Эҥсиэли хапсаҕайын республикатааҕы турнирын 54 киһитэ Нөрүҥ көмүс призера Дархан Игнатьев быйыл Кыргызстаҥҥа ыытыллыбыт аан дойду чемпиона Роман Николаев, аан дойду боруонса призера Дьулустан Калачев. Роман Николаев аан дойдуга 85 килэ бастаабыта, Дьулустан Калачев аан дойдуга 95 килэҕэ боруонса медали кэппитэ. Уолаттар Кыргызстаҥҥа аат дархан аатын былдьаһыытыгар эбиэ бэйэлэрин кытта көрсүбүттэрэ. Олонно кыайыыны Чурапчы чулуута Дьулустан Калачев ситиспитэ. Онтон ыла ый аҥаара ааста. Туох уларыйыы буолбутун бу хапсыһыы көрдөрүө. Бүтүн Россиятааҕы турнирын боруонса призера Дьулустан Калачев. Үһүс баалын ылла уонна ханнык бараан балаһыанньаҕа Бүлүү хамаандатын кыайыыга тиэрдэр үһүс очукуону маҥнайгы хамаандаҕа аҕалла аан дойду чемпиона Роман Николаев Бүлүү бастакы хамаандата. Ахсаан үс бииргэ 95 килэ ыйааһыннаахтары Николай Николаев Бүлүү бастакы хамаандата, Никита Сапронов Чурапчы хамаандата. Николай Николаев аан дойду быйылгы 95 килэҕэ чемпиона. Саха Республикатын 18 сыллаах абсолютнай чемпиона. Дальний Восток федеральный округун икки төгүллээх чемпиона, үрүҥ көмүс призера. Көҕүл тустууга республика сүүрбэ кыһыллаах үрүҥ көмүс призера уонна икки төгүллээх чемпиона. Кыайыытыста аан дойду чемпиона Николай Николаев Бүлүү хамаандатыгар төрдүс очкону аҕалла. Ону таһынан Петр Ильич Алексеев бирииһигэр республика чемпионата хамаанданан 11 төгүл бастаабыт Үөһээ Бүлүү улууһун сүүмэрдэммит хамаандата. Уонна бу хамаандалары Түһүлгэҕэ Бүлүүлэргэ оҕотох мэдээлэ аҕалбыт Ньургун Николаев кыһыллыннык. Кинини утары тустар Виталий Бартовской. Үөһээ Бүлүү, Чурапчы Дмитрий Коркин аатынан оҕо спортивнай оскуолатын 11 кылааһын үөрэнээччитэ. Ахсаан нуол-нуолга Ньургун Николаев 2009 сыллаах төрүө Виталий Мордовской икки сылынан аҕа. Хапсыыны кыайда, күөх муннуктан тустар Чурапчыга чочулла сылдьар Үөһээ Бүлүү тоҕоһо Илья Мордовской. Утарсааччыта Платон Саввинов үс сылынан эдэр, 83 сыллаах төрүөх. Былатыан Саабынап киэҥ нэлэмэн Саха сирин 15 сыллаах абсолютнай чемпиона. Ыйааһыныгар 5 төгүллээх чемпиона, 5 төгүллээх үрүҥ көмүс, 3 төгүллээх боруонса призера. Аҕа иһигин Үмэрдэмэ хамаандатыгар наадалаах очукуолары биэрбиттэрэ. Хапсыһыыны кыайда, аатырбыт хапсаҕайдьыта, республика абсолютнай чемпиона, республика ыйааһыныгар бэйс төгүллээх чемпиона Былатыан Саабынап уонна ахсааны тэҥнээн биир бииргэ оҥордо. 65 килэ ыйааһыннара 65 киилэҕэ кыһыл муннуктан таҕыста. Икки геройда Балаҕаччы нэһилиэгиттэн сылдьар эми Саха Республикатын спордун маастар Сергей Александров 94 сыллаах уонна Бүлүүтээҕи Пет кэллиэскэ иккис сылын учууталлыыр Үөһээ Бүлүү бэйигиттэн Бучугурас биир дойдулааҕа спорт маастара Булиян Уйбанов 98 сыллаах төрүөх. Ааттаҕы тыллыбыт түһүлгэлэрин үрүҥ көмүс призера Алмаас. Хапсыһыы бүтэрэ 30 секунда хаалла. Дьэ, көбүөргэ көмүс көбүөрүн тохпут улахан маастардар, республика призердара. Кыайыыны түстэ уонна ханнык бара балаһыанньаҕа Үөһээ Бүлүүнү кыайыыга тиэрдэр үһүс очукуон аҕалла республика көмүс призера быйылгы Трофим Алексеев бирииһин чемпиона быйылгы Кэнтик түһүлгэтин чемпиона Бүлүйээн Уйбанов Үөһээ Бүлүү. Арадамир Григорьев Чурапчытааҕы физкультурнай институт маҥнайгы күүлэттэн төрүттээх 2004 сыллаах төрүөх Саха иһигэр куттал суох буолуутун хааччыйар министиэристибэ үрдүк сыллаах Алтон Аскинтан чемпиона быйыл аҕа иккитэ үһүстээн баран иккис миэстэ ылбыта. Кыайыы түстэ аан дойду чемпиона Тимур Николаев уонна Үөһээ Бүлүү хамаандатыгар төрдүс очкону аҕалла. 95 килэ ыйааһыннаахтар Кыһыл муннуктан таҕыста атах оонньуутугар Саха Республикатын спордун маастара Александр Алексеев 98 сыллаах төрүөх уонна 2001 сыллаах төрүөх университет физкультурнай институтун быйыл бүтэрэн дипломун ылан баран билигин Россия армията бараары бэлэмнэнэр Сергей Николаев Саха былыргы бухатыырдара арыыннан бистэ-бистэ киирсэллэр үһү. Университет преподавателэ Сергей Яков Яковлев төрүттээбит төрүт тустуутугар бэтиик аҥаар атаҕа тоҕо турарый? Сүүрбэһэ күндэ хаалла. Айгыл Николаев төрүкөттө. Хапсыыны кыайда уонна хапсыһыы бүтэрэ 5 секунда хаалбытын кэнниттэн Үөһээ Бүлүү хамаандатыгар бэһис очукуон аҕалла. Хоту Илиҥҥи федеральнай университет Аар Дархана Сергей Николаев. Кэнники оттон түһүлгэни алайааччы Вячеслав Абрамович Уйбанов бэйэтин кэмигэр Омскайдааҕы государственнай физкультурнай бииргэ үөрэммит доҕоро. Дьэллэ диэн тутаммыт тураммыт Мэҥэ Хаҥалас уонна Бүлүү бастакы хамаандаларын хапсыһыыларын саҕалыыбыт. Кыһыл муннуктан Дьулус Слепцов, Мэҥэ Хаҥалас күөх муннуктан Рафмир Прокопьев Бүлүү бастакы хамаандата. Уолаттар уонна ветераннар үс мүнүүтэ киирсэллэр. Эрчимэн Бэргэн түһүлгэтин кыттыылааҕа Матта Гаврил нэһилиэгин баһылыгын түһүлгэтин призера. Хапсыыны кэлдэ. Уонна Бүлүү бастакы хамаандатыгар бастакы очукуолааһынна Быыбар кытылыгар бирииһин чемпиона призера Владимир Варламов бирииһин чемпиона Азия оҕолорун призера Никит Уйбунов бирииһин призера ытыктабыллаах ветераннар киирэллэр. Эмиэ үс мүнүүтэ киирсэллэр. Спорт маастардара Петр Парашков 81 сыллаах төрүө, Килип Иванов бөҕө бөтүҥҥэ төрүттээх. Бүлүү. Буолаттар элбэх түһүлгэлэргэ бэйэ-бэйэлэрин кытта элбэхтик киирсибиттэрэ. Олох үчүгэйдик билсэллэр. Бары хамсааһыннарын Петр Парашков Мэҥэ Хаҥалас сүүмэрдэммит хамаандатын баһылаан-көһүлээн илдьэ кэллэ. Кирилл Уйбанов бары билэҕит. Уонна Бүлүү хамаандатыгар икки сэтикуон аҕалла. Саха Республикатын спордун маастара Кирилл Уйбанов. Республика сүүрбэ сыллаах өрүт көмүс призера, алмаастаах биирдэй бастакы маастара Аркадий Никифоров билиһин чемпиона. Иннокентий Щелканов Мэҥэ-Хаҥалас Таратыттан төрүттээх аатырбыт Роман Степановы кытта биир нэһилиэк уутун иһэн үөскээбит уол физкультурнай институт иккис курсугар үөрэнэр. 19 сылга республика уолаттарын Эрчимэн Бэргэн түһүлгэтин 18 уолтан абсолютнай чемпиона. 19 сылга 21 киһиттэн бастаабыта. Иннокентий Шалтанов. Дьэ, Иннокентий Шалтанов кытаанахха саныылары оҥорон баран Олимпийскай эрэллэригэр училищеҕа үөрэнэ сылдьар Бүлүү уола Василий Григорьев эрдээхтик тоһунна. Дьэ, Иннокентий Щелканов физкультурнай институт кыайан түстэ. Мэҥэ-Хаҥалас бөҕөһө Иннокентий Щелканов Эрчимэн Бэргэн түһүлгэтин абсолютнай чемпиона уонна Мэҥэ-Хаҥаласка бастакы очукуону аҕалан Анатолий Никитин Мэҥэ-Хаҥалас Павловская 2001 сыллаах уонна киниттэн үс сылынан балыс Роман Николаев аан дойду чемпиона. Ыалдьыппыт Анатолий Никитини билсиэххэ. Анатолий Никитин боруонса медали кэппитэ республика быйылгы көҥүл тустууга чемпионатыгар. Кыайыытыста республика быйылгы чемпиона, аан дойду чемпиона Роман Николаев уонна ханнык баҕарар балаһыанньаҕа Бүлүү бастакы хамаандатын кыайыыга тиэрдэри үһүс очукуону аҕалла. Матвей Кычкин 2005 сыллаах төрүөх Үүттэх кыһылга Мэҥэ Хаҥалас хамаандатыттан хапсаҕай республикатааҕы кубогын Үүттэ бэһис кубогын хаһаайына Чурапчытааҕы государственнай физкультура институт иккис курска үөрэнэр Арассыыйа үрдүнэн тренердэри уонна физкультура учууталларын бэлэмниир 15 институт баарыттан тыа сиригэр соҕотох Чурапчыга баар. Кыайыыны ситистэ уонна Бүлүү бастакы хамаандатыгар төрдүс очукуон аҕалла республика абсолютнай чемпиона, аан дойду чемпиона Николай Николаев. Бүлүү иккис хамаандата Ньургу Ньургуна Александр Корнилов Республика уолаттарын көҥүл тустууга турнирдарыгар Ньурбаны дорҕоонноохтук ааттаппыт Биллиилээх бөҕөс аҕата Өлүөхүмэ улууһуттан төрүттээх Александр Корнилов, оттон Ньургун Николаев Тыымпы оскуолатын тохсус кылааһа 2009 сыллаах төрүөх күүстээх ылдьым быйыл Мэҥэ Хаҥаласка ыытыллыбыт түһүлгэтигэр Бүлүүлэртэн собус соҕотоҕун 261 бөҕөс тустубутугар Мэдээлэ аҕалбыт Хептон килэҕэ ытык күүрбүттэртэн бастаабыт Ньургун Николаев кыайыыны түстэ уонна Ньурба хамаандатыгар бастакы очукуону аҕалла Хорула орто оскуолатын үөрэнээччитэ Александр Корнилов Ньурба Петр Уоһуков Ньурба Ким Семенов Бүлүү иккис хамаандата Петр Уоһуков тустуук быһыытынан Бүлүүттэн үүнэн сайдан таххыбыта Эйгэ гынан Петр Уоһакап Бүлүү тустууга оскуолатын иитиллээччитин курдук көрөбүт. Кини 83 сыллаах төрүөх. 2005 сылга Майаҕа ыытыллыбыт Манчаары Баһылай Уоһа спартакиадатын өрүһүн көмүс призера. Саха Республикатын 2005 сыллаах сүүрбэ чемпиона, 2004 сыллаах сүүрбэ алта. быйыл уһатта киһиттэн икки төгүллээх боруонса призера, 2 тыһыынча сыллаах 39 киһиттэн үрүҥ көмүс призера. Дьэнньэкэнэн республика чемпиона, республикаҕа үстэ миэстэлэспит Хапсыыны кыайда Саха Республикатын спордун маастара Манчаары уһат Спартакиадатын үрүҥ көмүс призера, Саха Республикатын 2 тыһыынча 5 сыллаах чемпиона, 2 тыһыынча 7 сыллаах үрүҥ көмүс, 2 тыһыынча 4, 24 сыллардаах боруонса призера Петр Оһуков. Түһүлгэҕэ ыллаллар Саха спордун маастардара Ньургун Уйбунов Кыһыл муннук Ньурба Ньургуна, Сергей Александров спорт маастара Бүлүү иккис хамаандата. Хапсыһыны кыайда Ньурба Ньургуна, республика 13 сыллаах 32 киһиттэн үрүҥ көмүс призера, республика 21 сыллаах 28 киһиттэн чемпиона, спорт маастара Ньургун Уйбанов, боруонса призера, спорт маастара Айаан Бөтүрүөп. Аан дойдуга быйыл 85 килэҕэ 16 киһиттэн боруонса призера буолла. Республика 21 сыллаах 28 киһиттэн боруонса призера, быйыл Сунтаарга республика 25 киһиттэн үрүҥ көмүс призера. Хапсыыры кыайда. Уонна Хакайыгар саамай элбэх абсолютнай чемпионатан таһаарбыт эн буордаах Ньурба хамаандатыгар төрдүс очкону аҕалла. Туосиканы туруора ыарахан ыйааһыннаахтар 95 киилэлээхтэр киирэллэр. Родион Кириллин Ньурба, Александр Алексеев спорт маастара, атах оонньуутун маастара Бүлүү иккис хамаандата. Хапсыгы кыайда. Саха төрүт оонньууларыттан биирдэстэрэ атах оонньуутугар спорт маастара Александр Алексеев уонна Бүлүү иккис хамаандатын бастакы очкону аалла. Бэҕэһээҥҥиттэн саҕалаан бу биһиги Бүлүүбүт куората 310 сылыгар аналлаах итиэннэ биһиги ытыктыыр убаастыыр сүгүйэр киһибит Степан Максимович Аржаков 125 сааһыгар аналлаах элбэх тэрээһиннэр саҕаланнылар. Олортон саамай биир дьону тардар, туох да сүрдээх биһиги саха дьоно-сэргэтэ ытыктыыр, убаастыыр спорт көрүҥмүт Бүлүү хапсаҕайа бу саҕаланна. Итинэн туһанан мин бу хамаандалары барыларын бу улахан күрэхтэһииннэн итиитик истиҥник саҕаламмытынан итиитик истиҥник эмиэ эҕэрдэлиирбин көҥүллэ. Ол курдук мин үөрэн, махтанан вот, тураммын бүгүн ааттыахпын баҕарабын бу соторутааҕыта вот, Киргизияҕа буолбут улахан аан дойду күрэҕэр хапсаҕайга биһиттэн төрүттээх үөскээбит Вот, биһиги Бүлүүбүт уолаттара үс уол бастаатылар. Хаһан даҕаны итинник биһиэхэ суох этэ. Ол курдук мин ааттыахпын баҕарабын вот, Николай Николаевы, Роман Николаевы, Петр Константиновы. Бу биһиги вот, Бүлүүбүт уолаттара. Вот, онон мин кинилэргэ эмиэ вот, сүгүрүйэн туран кинилэри эҕэрдэлиэхэйиҥ табаарыстар. Баҕарыам этэ бу күрэххэ ким бэлэмнээх, Ким ордук кыахтаах ол бастаатын. Баһы буоларыҥ, туругурдун биһиги Бүлүүбүт куората, Бүлүү хапсаҕайа! Николай Иванович Николаев, Роман Романович Николаев, Петр Данилович Константинов. Бурные аплодисменты, друзья! Бу саха спордун историятыгар улахан суолталаах күрэхтэһиигэ кыттан, кыайыылаах үрдүн атын сүкпүт биһиги Бүлүүбүт улууһун бөҕөстөрүнэн киэн туттабыт. Тоҕуһуону бес киилэ ыйааһыннаахтарга чемпионугар Николай Иванович Николаевка! Бронзовому призеру Холонхор село Верхний Вилюйск 2021 года Дмитрию Аркадьевичу Акимову. Спордун маастарыгар Кыргызстан Республикатын Бишкек куоратыгар ыытыллыбыт бастакы аан дойдутааҕы хапсаҕайга 85 киилэ ыйааһыннаахтарга чемпионугар Роман Романович Николаевка. Республики Саха-Якутия по борьбе хапсагай, отличнику образования Республики Саха-Якутия, почетному гражданину города Вилюйска Леониду Романовичу Николаеву. Бастакы аан дойдутааҕы хапсаҕайга 65 кило ыйааһыннаахтарга чемпионугар Петр Данилович Константиновка. Заслуженному тренеру РСФСР, заслуженному тренеру Республики Саха-Якутия, почетному гражданину Нюрбинского улуса Будимиру Григорьевичу Яковлеву. Суон сураҕырда ааттата сылдьар сытыы сымса бөҕөстөрбүтүгэр өссө төгүл итии истиҥ төлөннөөх эҕэрдэ! Уруй айхал буоллун! Бу икки күнү быһа ыытыллар күрэх спонсордарыттан сүрүннэрэ мотоцикл 104 тыһыынчалаах. Оксана Афанасьевна Уйбай Иванович Уйбануоптар халайан Табур диэн улахан тэрилтэлэриттэн улахан бириис матаһыыгын киирэн киллэриллэн оннун булла. Трасsanын куобаҕын 98, 99, 2 2, 2 3, 2 6 Егор Дмитриевич Кычкин диэн 1957 сыллаахха Москваҕа аан бастаан ыытыллыбыт аан дойду студеннарын уонна ыччаттарын фестивалыгар Саха сирин салайбыт Егор Дмитриевич Кычкин аатын сүгэри Матта орто оскуолатын үөрэнээччитэ. Арбитр Аркадий Васильев тылгыны нэһилиэгэ. Хапсыһыны кыайда тоҕус томтордоох Чурапчыттан Олимпиец Виталий Корякин уола Валерий Корякин уонна Чурапчы командатыгар маҥнайгы очукуону аҕалла. Ахсаан биир нолга Чурапчы командата кыайан иһэри. Дархан Игнатьев кыһыл муннук Чурапчы, Иннокентий Щелканов күөх муннук Мэҥэ Хаҥалас ахсаан биир бииргэ. Дархан Игнатьев 2 тыһыынча 1 сыллаах төрүөх, Иннокентий Щелканов биир сылынан балыс 2 тыһыынча 2 сыллаах төрүөх. Хапсаҕайга Эҥсиэли хапсаҕайа намныы тыллар түһүлгэ 23 сыллаах 65 килэҕэ 54 иһиттэн үрүҥ көмүс призера Дархан Игнатьев кыһыл муннук. Хапсыыны кыайда, туох баар кыайытын-хотуутун истэн бэйэтэ астынан баран маннык быраҕыылаатым диэн оҥордо уонна Чурапчы хамаандатыгар иккис очукуону аҕалла. 85 килэлээхтэри кыһыл муннуктан ыҥырыллар быйыл Бүлүү уолаттара Петр Константиновы, Роман Николаевы, Николай Николаевы кытта Кыргызстан киин куората Бишкеккэ тиийэн аан дойду ааттааҕа кыттаһан тустууга аан дойду чемпиона Ампаан Баабай кэнниттэн иккис миэстэни ылбыт Дьулустаан Калачев уонна хамаандатыгар ханнык да балаһыанньа кыайыыны аҕалар үһүс очукуону аҕалла. Сопрон Сопронов 2 тыһыынча сыллаах, Матвей Кычкин 5 сылынан балыс 2 тыһыынча 5 сыллаах төрүөх. Матвей Кычкин билигин Мэҥэ Хаҥаластан тиийэн тоҕус томтордоох Чурапчыга Чурапчы государственнай физкультурнай институтун иккис курсугар үөрэнэр. Инньэ гынан эмиэ билигин Чурапчы халкынын тыына сылдьар киһи Матвей Кычкин. Кыайыыны түстэ Саха Республикатын Николай Тарскай бириигэ чемпионатын улахан дьоҥ икки төгүллээх чемпиона, Российскай Федерация студеннарын чемпиона, хапсаҕайга Петр Ильич Алексеев бирииһигэр республика призера Никита Сафронов уонна Чурапчы командатыгар төрдүс очукуону аҕалла. Үөһээ Бүлүү хапсаҕайдьыттара 11 төгүл хамаанданан бастаабыттара, сэттэ төгүл иккис, үс төгүл үһүс миэстэни ылбыттара. Инньэ гынан республика чемпионатыгар бу Ньурба хамаандата хапсаҕай федерациятын кубогар 99 сыллаахха бочуоттаах иккис миэстэни ылбыттара. Виталий Мордовской аҕата спорт маастара Илья Мордовской 2009 сылга Бүлүүгэ ыытыллыбыт Манчаары Баһылай спартакиадатыгар Үөһээ Бүлүүттэн соҕотоҕун чемпионнаабыта. Утарсааччыта Ньурба Ньургуна. Хорула оскуолатын үөрэнээччитэ Александр Корнилов. Хапсыыры кыайда Аха иһигэр хапсаҕай айыланан аатыран Үөһээ Бүлүү бөҕөһө Чурапчыга чочулла сылдьар Виталий Мордовской. Инньэ гынан Үөһээ Бүлүү хамаандатыгар кыайыы бастакы очкотун аҕалла. Ахсаан биир нолга. Улахан Саадынап 83 сыллаах төрүөх, Бүөтүр Уоһукап эмиэ 83 сыллаах төрүөх, эт саастыылар элбэх көһүнэргэ элбэхтик күөн көрсүбүт, бэйэ-бэйэлэрэ көмөлөспүт, аҕай сүүмэрдэмэ хамаанданы киирэн элбэх түһүлгэлэргэ кыттыбыт уолаттар. Ньурба чааһын көмүскүү сылдьар Ахсаан биир нуулга кыһыл муннуктаны Үөһэ хамаандатын туһатыгар кыайан түстэ акаатыппыт хапсаҕайдьыта Былатыан Саамылап уонна Үөһээ Бүлүү хамаандатыгар иккис очукуону аҕалла. Ахсаан икки нуулга Үөһээ Бүлүү туһатыгар. Вильям Иванов 98 сыллаахха Үөһээ Бүлүү улууһун Мэйик нэһилиэгэр төрөөбүтэ. Аатырбыт Буучугурас бөҕө биир дойдулааҕа Буучугурас эмиэ Мэйик нэһилиэгиттэн төрдөн биир сыллаахха бастакы хомуур нэһилиэгэ баран Воронеж куорат анныгар атаҕын эрбэттэрэн Иркутскай госпиталыгар үтүөҕэ үчүгэйдик үөрэтэр преподаватель. Оттон Ньургун Иванов күн аайы бойобуой эрчиллиини бара сылдьары полиция офицера Кыайыыны түстэ уонна ханнык баран балаһыанньаҕа Үөһээ Бүлүү хамаандатын кыайыыга тиэрдэр үһүс очукуону аҕалла Саха Республикатын спордун маастара Вильям Уйбанов. Аан дойду чемпиона Тимур Николаев кыһыл муннук, аан дойду боруонса призера Айаан Бөтүрүөп күөх муннук. Дэннэ гынан Кыргызстан түһүлгэтин кэнниттэн уолаттар аны Бүлүү куорат юбилейдаах түһүлгэтигэр көрсөллөр. Тимур онно 75 килэҕэ чемпионнаабыта. Айаан 85 килэҕэ боруонса мэдээли ылбыта. Оо, хапсыһыы бүтэрэ 30 секунда хаалла. Биир нолга аан дойду чемпиона, аан дойду спорт национальнай көрүҥнэринэн бастакы оонньуу чемпиона Тимур Николаев салгыннаах иһэр. Биир нолга кыайан иһэр. Хапсыыры кыайда уонна Үөһээ Бүлүү хамаандатыгар түөрт ыйааһын кэнниттэн төрдүс очукуон аҕалла. Аан дойду чемпиона Россия спортун маастара Тимур Николаев. Уолаттар эт хаастыылар, 2001 сыллаахха 21 үйэ саҕаланыыта төрөөбүт бөҕөстөр. Сергей Николаев метр 95 сантиметр үрдүктээх, 90 килэ ыйааһыннаах. Сергей Николаев быйыл үрдүк үөрэҕи бүтэрэн диплом ылла. Инньэ гынан үрдүк үөрэхтээх специалист. Кыайыыны ситистэ уонна Үөһээ Бүлүү хамаандатыгар бэһис очукуон аҕалла. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет абсолютнай чемпиона Сергей Николаев Үөһээ Бүлүү. Сүрэҕин эстэҕин аҕалан эрэҕин кимҥиний эн Булуҥда бэйэҕин бастакы миэстэҕэ талаан дьон элбэҕэ Олор эн эн эрэ эн эрэ сүүстэн биирэ Сылдьыбыт сиргинэн дьон сылаан сылдьар Тайаммыт сиргиттэн өстөөх туоралан хаалар Тоқтан да саллыма тостума сылгынтап Уэн бэйэҥ сириҥ кынакын сара Биир кэм күрэх сүрэри күүстээх Өстөөх элбэх Күскэ үктэн көрдүр көмүстэ Булбут сүрэхтэн Эдэрги эн иннигэр иннигин Биир кэм күрэх сүрэри күүстээх Өстөөх элбэх Күскэ үктэн көрдүр көмүстэ Булбут сүрэхтэн Эдэрги эн Үтүө сырданнан бүгүн күрэхтэһиибит иккис күнэ. Халлаан туруга көрөргө курдук чаҕылхай. Баҕаһа куорат күнүгэр Өлөөн стадиоҥҥа таһырдьа кэнсиэр буолбут этэ. Биһи дьыбатахпыт биһи монтажта олорбуппут диэбит курдук. Бүгүн адьахайдаах салют буолуохтаах. Олох хаһан да буолбатах салют буолар үһү. Аны биирии түмүгэр салют көрүөхпүт. Хапсаайбытын көрөн баран. Дьэҥкир Бүлүү. Билигин сразу икки полуфиналтан хааланнар. Үөһээ Бүлүү, э, Бүлүү бастакы хамаандата уонна Ньурба киирсэллэр. Оттон иккис полуфинал Чурап, Чурапчы уонна Үөһээ Бүлүү хамаандалара. Бу икки полуфиналтан кыайтарбыттара үсүһү былдьаһыахтара уонна кыайбыттар бастакыны былдьаһа тахсыахтара. Тиистин эҕэрдэтин тиэрдэр. Бу икки хамаанда Дьэ уонна түһүлгэҕэ балаһыанньа быһыытынан икки түһүлгэһин таһырдьа диэри төрөөбүт уһаттанарга диэри саастаах уолаттар маҥнайгыннан ыҥырыллаллар. Кинини утары Ньурба Ньургуна Хорула орто оскуолатын үөрэнээччитэ көҥүл тустууга республика уолаттарын түһүлгэтин призера Александр Корнилов ахсаан нул-нулга. Кыайбыт хамаанда финалга таххар, хотторбут боруонса мэдээлиһин тустар. Хапсыһыны кыайда уонна саамай элбэх абсолютнай чемпионатын таһаарбыт Ньурба хамаандатыгар маҥнайгы чупуона аҕалла Александр Корнилов. 40 саастарын туолан ветеран диэн ааттаналлар даҕаны эдэрдии эрчимнэрин ыһыктыбакка сылдьар ытыктабыллаах уолаттарбыт. Саха Республикатын успуордун маастардара Клим Ойбонов Бүлүү улууһун бөҕөтүннэриттэн төрүттээх бөҕөс уонна бэйэтин кэмигэр туох баар тустуутун Бүлүү улууһугар саҕалаабыт Бүлүүгэ сылдьан Саха Республикатын успуордун маастарын үрдүк аатын ылбыт Саха аатырбыт хапсаҕайдьыта Петр Осипов Ньурба улууһа. Биэс сылга Мэҥэ Хаҥаласка Манчаары Баһылай Уһааччыс патриархын 55 киилэҕэ үрүҥ көмүс призера, Саха Республикатын 2005 сыллаах 55 киилэҕэ сүүрбэ чемпиона. Кыайыыны түстэ уонна Бүлүү бастыҥа хамаандатыгар бастакы очукуону аҕалла Саха аатырбыт хапсаҕайдьыта Кимиим Ойбонов уонна ахсааны тэҥнээн биир бииргэ оҥордо. Түһүлгэҕэ 65 килэлээх уолаттар киирдилэр. Кыһыл муннуктаны Бүлүү бөҕөһө, Российская Федерация сүүмэрдэмэ команда чилиэнэ Василий Григорьев уонна Саха аатырбыт хапсаҕайдьыта Ньурба Ньургуна республика уон үс сыллаах үрүҥ көмүс призера, үрдүк биир сыллаах чемпиона Ньургун Уйбанов кыайыыны түстэ уонна Ньурба хамаандатын үс ыйааһын кэнниттэн иккилииргэ ахсаанынан инники таһаарда. Аан дойду ааттаахтара Кыргызстан сиригэр саха хапсаҕайын дорҕоонноохтук ааттаппыт уолаттар аан дойду чемпиона Роман Николаев, аан дойду боруонса призера Айаан Петрев таҕыстылар. Дэннэ гынан Кыргызстан киин куората Кызыл Кал Кубога диэн улахан түһүлгэ боруонса призера. Бурятияттан бастакы аан дойду чемпиона Борис Будаев 31 норуоттарын комната турнирын үрүҥ көмүс призера. Роман Дмитриев норуоттарын комната турнирын чемпиона үрүҥ көмүс призера. Хапсыыны кыайда аан дойду чемпиона Роман Николаев уонна Бүлүүгэ иккис очукуона аҕалан күөт ыйааһын кэнниттэн ахсаан икки иккигэ Ахайрын аатырбах хапсаҕайдьыта Ахайрыны уон аҕыс сыллаах абсолютнай чемпиона, ыйааһыныгар үс төгүллээх чемпиона, быйылгы аан дойду чемпиона Николай Николаев уонна Ньурба Ньургуна Росгвардия аттыгара арыллан тэриллэн Хамаанданы финалга таһаара туһугар икки иккигэ ахсааҥҥа кытаанах хапсыһыылара. Хапсыһыыны кыайда уонна Бүлүү бастакы хамаандатыгар үһүс очукуону аҕалан Бүлүү бастакы хамаандатын финалга таһыста. Саха Республикатын абсолютнай чемпиона. аан дойду быйылгы чемпиона Николай Николаев. Саха бриллиантовай свинкатын канатакониһа Владимир Степанов ол олорор таһаарыстабаҕа тахсара. Бу манна таххан көрүн бу республика хапсаҕайга кытыларга чемпиона Саха бриллиантовай свинкатын канатакониһа быйыл Азия олоро ахсыс патрион кэмигэр биир тыаһынан алты сэттэ миэтэрэлээх уһуҥҥа сэттэ миэтэрэ үрдүгүнэн таалай күөлү хааман туораабыт бу эһиги телевизорга көрбүт буолуохтааххыт. Улуу артыыс, улуу хапсаҕайдьыт бу турар. Өссө биирдэ дохсун ытыс таһыыта үөһээ хапсаҕайга оскуолатын иитиллээччитэ махтал буолуохтуну Владимир Степановка. Дьэҥҥит хапсаҕайдьыттары бу көбүөлэрин Дьэ уонна финалга таххан иһин кытаанах хапсыһыылара саҕаланар. Түһүлгэ бастакынан балаһыанньа быһыытынан 2 7 сылга диэри төрөөбүт успуорт үтүөлээх маастара Василий Гоголев билиһин чөмпүйүөнэ, Боотурдар оонньууларын үс төгүллээх призера Валерий Корякин кыһыл муннук. Утассаачыта эмиэ Чурапчы спортивнай оскуолатыгар 11 кылаас күөрүнэр Үөһээ Бүлүү уола Виталий Мордовской. Виталий Мордовской Үөһээ Бүлүүттэн киэн Чурапчы күөрнэһигэр Валерий Корякин туһатыгар Хапсыһыны кыайда уонна Чурапчы хамаандатыгар бастакы очукуону аҕалла Василий Гоголев билигин чемпиона, Боотурдар үс төгүллээх призера Валерий Корякин ахсаан 1-0. Ок, дьэ бэҕэһээҥҥиттэн саҕалаан бу түһүлгэбитигэр бастакы кубик быраҕылынна. Мин көрдөхпүнэ иккиттэн биирдэстэрэ кыайбыта. Ону дьыалар быһаарыахтара. Күөх тустуук өтүттэн тустар тустуук эрдэ түспүтүнэн үһээстэн кыайыыны кыайда. Эр дьоннор үс ыйааһыннара хаалла. 65 киилэ. Аҥырыллаллара Дархан Игнатьев Чурапчы, Вильям Антонов Үөһээ Бүлүү. Дархан Игнатьев Чурапчы сулуута 2 001 сыллаах төрүөх. Маастар Вильям Антонов Үөһээ Бүлүү 98 сыллаах төрүөх. Дархан Игнатьев, Вильям Иванов. Хапсыгыны кыайда, аҕаатырдык хапсаҕайдыта, Саха Республикатын спордун маастара, быйылгы Трофим Алексеев ыһыаҕын абсолютнай чемпиона Вильям Иванов уонна Үөһээ Бүлүү хамаандатын үс ыйааһын кэнниттэн икки бииргэ инники таһаарда. Аан дойду чемпиона Тимур Николаев Чурапчы уонна Үөһээ Бүлүү аатырбыт бөҕөстөрө. Дьулустаан Калачев 2002 сыллаах төрүөх, Тимур Николаев алта сылынан аҕа, 96 сыллаах төрүөх. Табылуогастарынан биир нолга Дьулустаан Калачев чорбохтоох. Кэргэни кэһэтинде хаалла, ахсаан биир-бииргэ. Тимур Николаев чорбос гынна. Сүүрбэлиэ сөкүндэ. Хапсыырын кыайда. Уонна ханнык марафон ыһыллаҕа Үөһээ Бүлүү хамаандатын финалга таһаарары очукуолары хамаандаҕа аҕалла. Академия хапсаҕайдьыта Россияны спордун маастара аан дойду чемпиона, аан дойду спорт национальнай көрүҥнэрэ бастакы оонньууларын чемпиона Тимур Николаев. Уолаттар араабар аһаастаахтар Никита Сопуруонап 2 тыһыынча төрүөх, Сергей Николаев биир сылынан балыс 2 1001 сыллаах төрүөх. Никита Сопуруонап Липпек кыһылга Солнечногорскай куоракка Россия студеннарын көҥүл тустууга чемпиона. Грозный куоракка бүтүн Россиятааҕы универсиада өрүн көмүс призера. Аат Дархан аатын былдьаһыы 85 килэҕэ диэри буолуоҕа. Соруктары бара турар. Хапсыыны кыайда уонна Үөһээ Бүлүү хамаандатыгар төрдүс очукуону аҕалла Хотугулуу Илиҥҥи Максим Кирович Амосов аатынан норуоттан доҕордоһууларын уордьаннаах университет абсолютнай чемпиона Сергей Николаев. Манна параллельно Джимнилар сфоткалара буолла. Владимир Иванович Максимов Сузуки Джимнитин кытта мин Джимним турда. Хай Джимни хайдах эбитий Владимир Иванович? Джимни хайдах эбитий? Үчүгэй. Ханна баһа Куоракка даҕаны, тыаҕа да дьүргэ даҕаны. Туга үрдүк буолан ханна баҕара даже бордюлар дьоно дьахын сөп. Улахан а так булка улаханнык кыдьалик ким хаппыта. Улахан хыдьаппыт чугас сылдьар манна. Пырас манна аннын кырдыбыт. Суоллаа истэ. Пырас. Олох бу шок диэн амортизаторы былыйан да көрбөтө. Япония хабыс саҥа заводтан тахабы курдук. Э, тондук тугу да сыт Тайны кини чоккайде. Чөй бай. Зимнилар көрсөммүт манна. Чэ, этэҥҥэ буолуҥ. Давай. Мотоцикл биэрэллэр эбит. Монстр эрэ буолмата. Хаһыс миэстэҕэ? Ким ким да билбэт хаһыс миэстэҕэ биэрэллэр. Талаһыахпыт эрэ. Инник бириис берилер эбит. Ая, бу бириис буотаҕа Блин, финалга бүтэр кэллибит. За третий, за первый. Это финаллары. Бүлүү финалга Үһэ Бүлүүнү. Икки чулуу хамаан күөх муннуктаны улуу тренер Дмитрий Петрович Коркин аатын сүгэр Чурапчы оҕо спортивнай оскуолатын 11 кылааһын үөрэнээччитэ, Эвеско Союзпатын үтүөлээх маастара Василий Гоголев бирииһин кыайыылааҕа Валерий Корякин кыайыыны уонна Ньурба хамаандатыгар бастакы очукуону аҕалла Ньурба Холулатыттан республика призера Александр Корнилов уонна ахсаан биир нуулга эр дьоннор үсүйааһыннара хааллылар. Дьэ, кытаанах ахсаан икки нуулга Ньурба туһатыгар Кыһыл муннуктан киирдэ Саха Республикатын спордун маастара Ньурба Ньургуна Ньургун Уйбанов уонна көҥүл тустууга Арассыыйа спордун маастарын нуорматын толорон баран докумуонун эрэһиэмигэр укталык Чурапчы чулуута Дархан Игнатьев Дьэ гынан хапсаҕай маастара республика чөмпүйүөнэ призера Ньургун Уйбанов уонна көҥүл тустууга Россия маастарын толорон быраһыгар Дархан Игнатьев кыайыыны түстэ республика быйылгы боруонса призера Россия эдэрдэрин призера Дархан Уйбанов Роман Николаевы Николай Николаев кытта киэҥ Россия чиэһин көмүскээн аан дойду чемпионатыгар бэйэни ыйааһыннарыгар бочуоттаах үһүс миэстэ боруонса мэдээлинэн наҕараадаламмыт Айаан Бөтүрүөп Ньурба Дьулустаан Калачев Чурапчы таҕыстылар. Намҥа Эҥсиэли хапсаҕайын 23 сыллаах сүүрбэһэттэ киһиттэн чөмпүйүөнэ, быйылгы боруонса призера, быйылгы Буучугурас өрүн көмүс призера, кыайан иһитистэ аан дойду боруонса призера Дьулустаан Калачев уонна Ахсаан 2-2-гэ. Кини утары киирдэ көҥүл тустууга Россия спордун маастарын нуорматын 100% толорбут Никита Сафронов. Никита Сафронов олох уруккуттан тустар Азия оҕолоро 16 сыллаах алтыс спортивнай оонньууларга көҥүл тустууга биэс араҕас киилэҕэ иккис миэстэлээх. Тустууга Россия спордун үтүөлээх маастара билигин Россия тустуутун дьаһайа Петр Емельянов билигин чемпиона Никита Сафронов кыайыыны түстэ уонна Чурапчы хамаандатын боруонса медальга тиксиһиннэрэр үһүс очукуону аҕалла. Үбүлүөйдээх түһүлгэ Бүлүү хапсаҕайын улахан кубогын былдьаһыыга бөлөхтөрүгэр бастаабыт. Онтон өссө биир улахан тургутууну ааспыт Бүлүү маҥнайгы хамаандата уонна Үөһээ Бүлүү хамаандалара таххыахтара. Тоҕус гимна Эстетическай гимназиятын олус кылааһыар Аратмир Прокопьев. Күөх муннуктаны Чурапчы оҕус спортивнай оскуолатыгар улуу тренер Дмитрий Петрович Коркин аатын оскуолаҕа уонна биир нуул ахсаанынан Бүлүү хамаандатын инники таһаарда Дьиикат тутулугар билиһин Көмүстээх Алдаҥҥа Олоҥхо республикатааҕы ыһыаҕын абсолютнай чемпиона. Кэлиим Ойбонов Булатын Саабына. Тиэрдэн секунда хаалла. Хапсыгын аада баққапсаҕайдыта. Ахан үстүргэн абсолютнай чемпиона. Ахан үстүргэн ыйааһыныгар бэс төгүллээх чемпиона. Утарсааччыта Саха Республикатын спордун маастара Үөһээ Бүлүү Мэйигиттэн төрүттээх Валерьян Ойбонов. Билигин Бүлүү Николай Корнелович Чернышевскай аатынан Бүлүүнээн предприятие преподавателэ. Ахсаан биир бииргэ. Аҕылан биэс кинилээх эр дьоннор быйыл Кыргызстаҥҥа ыытыллыбыт аан дойду чемпионнара таҕыстылар. 85 кило чемпионы 205 тыһыынча холкуойа хаайыны буолуоҕа. 200 тыһыынча холкуойа Баай уопуттаах Тимур Николаев биир секунда хаалбытын кэннэ утарсааччыны мөхтөрөн ахсааны тэҥнээтэ. Дьэ, ити эбилигин аҕай Николаевтар быһаарсыы буоллахтарына, кубок кимиэхэ тахсарын эмиэ Николаевтар эрэ быһаарар буоллулар. Николай Николаев, Сергей Николаев таҕыстылар. Күрэхтэһиибит кылаабынай судьуйата эмиэ Ньукулаев, Эмэн Дьөгүөрөбүс Ньукулаев. Дьэ гынан Ньукулаевтар быһаарсаллар. Николай Николаев, Акрис спортун маастара тоҕуһуон сыллаах төрүөх. Николай Николаев Саха Республикатын уораҕасылла Аар Дархана. Эйиэхэ бастакыннан ыҥырабыт Чурапчыга чочулла сылдьар үөһэ буолла. Николай Тарыска бирииһигэр республика тустууга үрдэй сыллаах хеп туот килэҕи уолаҕастыыттан призера Манчаары баҕалар 21 сыллайдааҕы Манчаары 21 патрианатын чемпиона. Нара Памирскай куоракка Россия сүүрбэттиэттэригэр дириэдэрдэрин призера. Турнирын чемпиона абсолютнайга иккис миэстэлээх Россия бэрдэрин быйылгы хоҥолтустуга боруонса призера, республика призера, Саха Республикатын спордун маастара. Дьэ, жребий маннык буолла. Ким идея плана бастакы кистиин, үһүс төрдүстүүн, бэһис алтыстыын, эттис ахсыстыын и так далее. Көрөрүм Эһэбилэр иккис миэстэ. Кубогын тутан Маастара Петр Парашков кыһыл муннук ытыктабыллай ветеран уонна эрчимнээх эдэр саас Дьулустаан Калачев күөх муннук Тимур Николаев Матвей Кычкин бэлэмнэнэллэр. Саха бухатыыра Петр Николаевич Калачев этэ. Билигин кыайан этистэ, уонна иккисэ таҕыста, Кубок боруонса призера, аан дойду боруонса призера Дьулустаан Калачев. Кыһыл муннуктан киирбит Тимур Николаев барыгытын көрөҕүт Россия Академия спордун маастара, Үөһээ Бүлүү, билигин Дьокуускай куоракка баһаарынай охрана байыаһа. Биир дьылга ахсаанынан кыайыыны түстэ уонна иккис эргииргэ таҕыста. 103 сылга аан дойду спорт национальнай көрүҥнэригэр бастакы оонньууларын чемпиона. Түһүлгэ таҕыстылар атах оонньуутугар Саха Республикатын спордун маастара Күндүл Карпаканов уонна Бүлүү Дьөппөнүттэн төрүттээх билигин Бүлүүтээҕи педкэллиэс устудьуона Саха Республикатын үөрэнээччилэрин Эрчимэн бэргэн түһүлгэлэрин боруонса призера Харысхан Дмитриев. Ол киниэхэ сүдү пааматынньык туруорбуттар уонна илиитин баппаҕайын о пааматынньыкка хаайбыттарыгар биһи бухатыырдарбыт боруобалаан көрдүлэр эрээри баппаҕайдара кыра. Анатолий Никитини Иннокентий Щелканов бэлэмнэнэллэр. Төрөөбүтэ орто оскуола кини аатын сүгэр. Хапсыаны түстэ, атах оонньуутугар Саха Республикатын спортун маастара, Эккиччээн дьылаҕа спортсмен Күндүл Харбаканов. Күндүл Карпаканов кыайыыны түстэ уонна иккис эргииргэ таҕыста. Иннокентий Щелканов икки тыһыынча кыһыллаах төрүөхтэр Анатолий Никитин Николай Тарскай бирииһигэр Саха Республикатын быйылгы 79 киилэҕэ 12 иһиттэн боруонса призера. Олонно Иннокентий Щелканов абсолютно чемпион үрдүк аатыннарыгар билигини Күннээн тустаах Дьулустаан Калачеву охторбута. Кыайыыны ситистэ. Арассыыйа студеннарын призера, Таарыска бирииһигэр республика улахан дьонун призера Анатолий Никитин. Былырыыҥҥы Хапсаҕай федерациятын кубогын боруонса призера Василий Григорьев күөх муннук. Айаан Бөтүрүөп аан дойду боруонса призера. Владимир Бояновскай, Роман Николаев бэлэмнэнэллэр. Хапсыһыы бүтэрэ 30 сөкүүндэ хаалла. Хапсыһыы Аха Республикатын Петр Ильич Алексеев чемпионатын боруонса уонна быйылгы көмүс призера, быйылгы аан дойду боруонса призера, спорт маастара Айаан Петров Люппа Ньургуна. Владимир Паяновскай 2003 сыллаах төрүө Николай Тарскай бирииһигэр республика 105 сыллаах 74 киилэҕэ 18 киһиттэн өрүм көмүс призера. Дьэҥҥэ гынан иккиэн Ака иһин сүүмэрдэммит хамаандатыгар киирэн элбэхтик бииргэ сүүрбүт уолаттар. Кыайыытыска Арассыыйа сүүмэрдэммит хамаандатын чилиэнэ, Арассыыйа дойдутун быйылгы призера Роман Николаев. Түһүлгэ ыллаллар Саха Республикатын спордун маастара Ньурба Владимир Ефремов республикатааҕы турнирын абсолютнай чемпиона. 13 бөҕөстөн икки кэнниттэн түөрт буолан хаалыахтара. Финалга таххарыан тахсыылар буолуохтара. Кыайыыны түстэ Хаҥалас Хапсаҕайа республикатааҕы турнир чемпиона, республика быйылгы үрүҥ көмүс призера, аан дойду боруонса призера, быйылгы көҥүл тустууга Россия хапсаҕайга хаканы спордун маастара Тимур Николаев, үһүс эргииргэ Анатолий Никитин Айаан Петров кыайыылаһан кытта финалга таххарыһын хапсыйа. Кыайыыны түстэ аан дойду чемпиона. Биирдэ үс сылга аан дойду спорт национальнай көрүҥнэригэр бастакы оонньууларын чемпиона Тимур Николаев. Анатолий Никитин Россия студеннарын быйылгы 19 киилэҕэ боруонса призера. Хапсыыны кыайда уонна үһүс эргииргэ таҕыста аан дойду боруонса призера Хакырыс Ньургун спортун маастара Айаан Петров Ньурба Ньургуна кыайбыт финалга таххар. Хапсыыны кыайда тоҕус томтордоох Чурапчы чулуута аан дойду боруонса призера Дьулустаан Калачев уонна финалга таҕыста. Аҕыс мүнүүтэлээх хапсыы буолуоҕа. Чурапчы Хапсыаны кыайда уонна Бүлүү хапсаҕайа улахан түһүлгэ финалыгар таҕыста. Хахайга саамай абсолютно чемпионутан таһаарбыт Күөх Ньурба Ньургуна Бочуоттаах үһүс миэстэни ылбыт тоҕус Бириистэри Сергей Николаевич Винокуров, Яна спортун маастара Иван Тимофеев. Элбэх баллаах ол кыайыаҕа. Хапсыгы кэлдэ. Уонна били хапсаҕайа үбүлүөйдээх көлдө аат барханын үрдүк аатын ылла. Хайа, тугуй? Дмитрий Хороков анал бириис туттарыллар. Онно эмиэ көрүстүү буолла. Николай Николаевка Бүлүү Хомуһа. Уонна Бүлүү хапсаҕайа бастакы Түмүк тыла. Хапсаҕай хапсаҕай Бүлүүгэ сезона рейдэ диэххэ да Бүлүү улууһугар. Маннык эрдэ буолбатаҕа табыллаа дии. Төһө бэк күрэх аастаны? Оҕом бес колтоон оҥорботохторо диин Хайыкка мин дигэ петнэһэ ба. Тем более аан дойдуттан кэлэн баран кисимээр гыннарым табакпына. Дмитрий Акимов олох хабарҕалыы сыа киллэрбитэ дьыала. Кэмсиммэтим отун. Бүтэһик финалга 2 километрда быһаардым дии. Иннэ уже туох тыллаах киирдим. Кыайа булуктуна охторон эрэ кыайабын диэн. Дьонум хэргэн ортоту апсай дьонно кулахта. Хэритинэн кыайыттан туох осколлаан. Үчүгэй, күрэхтии үчүгэй тааста. Бүгүн Дьулустаан Колчуктуга үрдүк буолла. Байанай Оленька айталаах Табаң ити бүгүн эми хайаан ылда да? На, бүгүн эми ити тылтан ылла. Түшөйдү көрдөрүнүөхпүн наада, рентгеҥҥэ түспүтүм. Помещениелаах атына мөртөтүөммүн связь кылан көрдөрүөхпүн наада. Аны ханнык күрэхтэһии күүтэр? Пока буолур. Хэтиннигэ алыһынньаны, дьартана дьартана. Дьиэбэр ин тохтуу түспүт киһи. Бишкеге бишкегинен игин да? Юллерин тугаады. Желание хоп пока көртөрү болду. Хаяммарын аста түһэн макале. Он манчары голоттан этең олла кисе. Республика отборочная ындык Е? Атан ай. Он теге хадеги Тоқ бар бұны. Онор Робе Сидора, Руслан Прокопьев курдук улахан Дии да. тустууктар тахсар. Иккили тустуулар да. Тоқ бар боланы. Оннуга. Чэ. Тэҥэ. Бүлүү куорат күнэ. Булаажык эҕэрдэ, бырааһынньыгынан. Бырааһынньыгынан. Эҕэрдэтэ тиэртэрэ Бүлүү олохтоохторугар уонна көрөөччүлэргэ. Соһуччу кэлэн кэлсээбит Ото билим көрүктээх олохтоохторун 309 юбилейдааҕы туһунан ылынан единственный эҕэрдэ. Дьон боҕомустубут. Ману, ману. Алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон, он. Рождения! Юбилей праздничный салют! Сердечно! С поздравляем! И городу любимому желаем! Развивайся, расти и процветай! О, барда, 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 барда. Любимый город Ура! Дорогие земляки, крепкого здоровья, мира и счастья! Уверенности в завтрашнем дне, благополучия вашей семьи! Пусть это праздник придаст всем сил и уверенности в достижении поставленных Ого! Ки транска кирал. Камера под. Айка! О, Сорда.